pagkadinangan magtikang kita. Kada adlaw nga pagmata naton, kinanglan nga maging maaptikon, ngan ang mga mahimsugon nga ehersisyo nga makakabulig aton. Sanglit pagatina! Kay ang ginbubuhat ko ang subonggot naton magmalipayon kana mga pare kana kananak nahata ka aton nga magkusog kita tamod mapaubos magskuwat kita dalagan kita mapahirayon na tindugon ang ulo matiaw anon oo yan nahikita nga maaptihikon kasangkayan urusa hapag ehersisyo ikiwa ang lawas nga may dakalipayan pahibaro ang kami iyakan hanasod nga maupay nga agapo akon Pilipinas pahibaro ang kami iyakan hanasod nga maupay nga agapo akon Pilipinas bugos nga pamilya iyo buhaton parigo kita hamahakot nga tubig bisan mga guti nga ehersisyo butang kadadako naghuhulat imo pakatot kita halapan nga lugar pasag ng tanan nga umapiha aton waray gudha aton nga mag-uusahan ngan bag-o nga adlaw mapalipay hatanan kasangkayan urusa hapag ehersisyo ikiwa ang lawas nga may nakalipayan pahibaro kami iyakan hanasod nga maupay nga agapo akon Pilipinas pahibaro kami iyakan hanasod nga maupay nga agapo akon Pilipinas 1, 2, 3 1, 2, 3 pamati magpiktaw kita yan na pasulong. Kasangkayan urusa hapag ehersisyo ikiwa ang lawas nga may dakalipayan pahibaro ang kami iyakan hanasod nga maupay nga agapo akon Pilipinas pahibaro ang kami iyakan hanasod nga maupay nga agapo akon Pilipinas kasangkayan urusa hapag ehersisyo ikiwa ang lawas nga may dakalipayan pahibaro kami iyakan hanasod nga maupay nga agapo akon Pilipinas pahibaro kami iyakan hanasod nga maupay nga agapo akon Pilipinas. Amola makapoy.